Que el Señor les bendiga. God zegen. La directora general del FMI, el Fondo Monetario Internacional, De directrice van het IMF, het Internationaal Monetair Fonds, en un análisis acerca de la situación actual del mundo, heeft een analyse gemaakt van de huidige staat van de wereld. ha dicho, no logramos recuperarnos de la pandemia cuando ya tenemos que afrontar la crisis de la guerra. En zij zei, we hebben de pandemie nog maar niet net overleefd en we moeten nu alweer een volgende crisis aan. Y lo que esto ha provocado En wat dit ervoor heeft es gezorgd, que las consecuencias de vivir en un mundo de crisis en crisis, dat we leven van crisis op crisis, es que las consecuencias llegan lejos is dat de gevolgen hiervan ver y reiken van rápido. en snel komen. Van lejos. Dus ze reiken ver. No hay lugar en el mundo que no haya sido afectado. Er is geen plek op de wereld die hier niet van het invloed heeft Van ondervonden. lejos. Het gaat ver, Pero también llegan rápido. maar ook snel. No es que las consecuencias se han de ver en años. De gevolgen zie je niet pas over jaren. Todos nosotros, Wij allemaal, de alguna manera u otra, ya hemos sido op afectados. de een of andere manier, hebben hiervan de impact al ervaren. No solo por la pandemia. Niet alleen door de pandemie. A ver, ¿quién no se contagió con el COVID? Wie heeft hier geen COVID gehad? Es cierto que han habido algunos asintomáticos. Eso no quiere decir que no se afectó. Sommigen waren asymptomatisch. Dat wil niet zeggen dat zij het niet hebben gehad. ¿Quién no perdió un ser querido? Wie heeft geen geliefde verloren? Pero veamos ahora la crisis de la guerra. Maar laten we nu kijken naar de crisis van de oorlog. Todo el que ha ido al supermercado Iedereen die naar de supermarkt is geweest, se ha dado cuenta cuánto ha subido el costo de la vida. heeft gezien hoe erg de prijzen zijn gestegen. O todo el que ha ido a poner gasolina en su combustible se habrá dado cuenta Of iedereen die heeft moeten tanken, que el vehículo que yo llenaba con 80 euros, heeft gemerkt dat 80 euro voor een hoy no lo voertuig puedo llenar con 200. je niet kan vullen met El 200 mismo euro. vehículo. Hetzelfde voertuig. Así que lo que hemos visto Dus wat we gezien hebben, es un incremento excesivo en el costo de la vida. is dat alles veel duurder is geworden. Crisis de salud, Een gezondheidscrisis, crisis económica. economische crisis. Pero lo hemos visto en el área de la alimentación Maar als we gaan kijken naar voedsel como en el área de la energía. of energie, El gas cuesta hoy en Holanda 3 veces más que lo que costaba hace 2 años. gas is nu 3 keer zo duur als 2 jaar geleden. Hace poco, Onlangs todos nosotros fuimos testigos zijn we allemaal getuigen geweest de uno de los sectores del mundo de la economía de Holanda van een van de sectoren, de grootste sectoren van de manifestar economie su descontento in Nederland, die zijn ontevredenheid uitsprak. a través de una palabra que parecía no existir en holandés. Een woord, door middel van een woord wat niet kenbaar was hier in Nederland. Staking, Een staking. huelga. Een staking. No sabíamos de esa palabra, Het kwam niet vaak voor. porque hace 30 años no había un sector que hacía huelgas. 30 jaar geleden bestonden er geen stakingen. Pero lo extraño es, Maar het gekke is, ¿a qué se debe la huelga de los campesinos waar holandeses? gaat de staking van de boeren ¿Por qué nou los vemos over? en sus tractores congestionar aún las autopistas? Want we zien dat zij zorgen voor file op de ¿Por qué pasamos autosnelwegen. debajo de un puente y vemos gente manifestándose? We zien mensen langs bruggen staan en protesteren. Igualito que en Latinoamérica. Net zoals in Latijns-Amerika. Para muchos, Voor velen la razón de esta huelga se suscribe a is deze staking toe te wijden aan los profesionales, de expert, de los professionals, científicos. de wetenschappers. Nos han vendido la idea Ze hebben ons het idee verkocht que están tratando de reducir el nitrógeno que se usa en el cultivo porque afecta el medio ambiente. dat zij willen dat de stikstofmarge daalt. ¿Recuerda usted la ventana de Overton? Weet u nog het venster van Overton? Siempre los científicos. Altijd die wetenschappers. Meten mooie praatje, Met hele mooie praatjes. con un bonito discurso, Met mooie praatjes. con una bonita labia, con un cuento. Met een verhaaltje. ¿Será que se están preocupando ahora por el medio ambiente? Maken ze zich nu pas zorgen om het milieu? Pero, ¿cuál es la verdad? Maar wat is dan de waarheid? No sé si usted lo sabía, Ik weet niet of u het wist, pero este
pequeño país Maar dit kleine de kikkerland 41.000 kilómetros cuadrados van 41 vierkante es el kilometer segundo país más grande del mundo, el mayor exportador de alimentos del mundo. is de tweede grootste exporteur en produceur van voedsel wereldwijd. Solo detrás de los Estados De Unidos. tweede na de Verenigde Staten. Holanda. Nederland. Usted va a Google ahora mismo, Google het puede maar. hacerlo. Je kunt het Y doen. pregunte cuál es el país de mayor exportación de alimentos, productor y exportador de alimentos En dan del zult u mundo. zien dat Nederland wereldwijd de tweede is in Oh. het produceren en exporteren van voedsel. Los campesinos Oh, de boeren manifestándose, die aan het staken zijn. huelgas, Stakingen. pero no solamente en el área de la agricultura, Maar niet alleen als we kijken naar landschap en la landbouw, ganadería también, maar ook als we kijken con el Metzeler de Moyeprache, met dezelfde mooie praatjes. con el mismo, cuando yo lo hago en No, holandés, con el mismo cuento, la misma historia. Met hetzelfde verhaaltje. Quieren reducir Ze willen la producción ganadera. het vee verminderen. ¿Y a qué se debe ahora? En waar is dat dan aan te wijden? Bueno, que las vacas son productoras de uno de los gases más dañinos al medio ambiente que se llama el gas metano. Ja, koeien die stoten heel veel methaangassen uit. Pero la verdad es que todos los animales lo producen, los perros, los gatos, lo único que las vacas como más grandes producen más. De waarheid is dat allerlei dieren deze methaangassen uitdrijven, alleen koeien wellicht iets meer. Si usted habla, escucha la noticia y habla con los campesinos, Als u spreekt met boeren en het nieuws volgt, la explicación que dan es que el gobierno quiere mayor terreno para producir o construir más casas. dan is de verklaring die je vaak hoort, is dat de regering land opkoopt om meer huizen te bouwen. Dit is de Moyeprache. Weer mooie praatjes. Otras palabras bonitas. Ese es el cuento. Dit is hetzelfde verhaaltje. Pero los pensadores dicen, Maar anderen denken, cuando los alimentos encarecen y la energía sube, dat als voedsel en gas duurder wordt, es entonces cuando los gobiernos manipulan, controlan y determinan el comportamiento de sus ciudadanos. dat het moment is waarop de regering het gedrag van het volk gaat manipuleren. Hello, Hallo? ¿qué hay detrás de todo esto? Wat schuilt hier allemaal achter? ¿Por qué afectan al segundo país mayor productor de alimentos del mundo? Waarom krijgt de tweede grootste exporteur van voedsel ¿A deze dónde regels? vamos? Waar gaan we heen? ¿Qué se persigue? Wat zijn we aan het doen? ¿Por qué no se evitó la guerra en Ucrania? Waarom is de oorlog in Oekraïne niet voorkomen? ¿Creemos todo lo que nos dicen? Geloven we alles wat ons verteld wordt? Mi tema no es político en el día de hoy. Ik wil het vandaag niet hebben over politiek. Pero si una iglesia es asertiva, Maar als een gemeente assertief is, necesita entender los tiempos, dan moet hij de tijden no snappen. puede vivir ajena de lo que pasa a su alrededor, En kan je niet leven in onwetendheid porque van la wat er iglesia gebeurt. asertiva Want de assertieve gemeente es aquella que responde, is de gemeente que suple, die antwoord geeft que provee la necesidad, in de noden. suple la necesidad Se que voorzien. afecta a su gente. Ze voorzien in de noden van de mensen. Una iglesia asertiva es aquella Een assertieve gemeente is een gemeente que sabe responder durante las crisis, die antwoord geeft op de que crisis. provee Die soluciones, voorziet in oplossingen. que bendice en tiempo de maldición, Die zegent ten tijde van que vloek. suple en tiempo de Die escasez. voorziet ten tijde van nood. El pueblo de Israel, Het volk van Israël. ¿recuerdan ustedes el famoso discurso del Señor Jesucristo cuando descendía del monte de los olivos? Kennen jullie nog de reden van de Heer Jezus toen hij de Olijfberg afliep? Cuando la gente clamaba y decía, Hosanna, Hosanna al Hijo de David. Mensen riepen hem aan en zeiden, Hosanna, zoon van David. Cuando el Señor desciende, Toen de Heer neerdaalde. dice que lloró sobre la ciudad diciendo, Er staat dat hij huilde Jerusalén, Jerusalén, en zei, Jeruzalem, Jeruzalem. que apedreas a los profetas y matas a los que te fueron enviados. Je bestenigt de profeten en doodt degene die zijn ¿Cuántas veces uitgezonden. quise juntarte como la gallina junta a sus polluelos? Vaak wilde ik je bij elkaar halen zoals de kippen de keukens bij elkaar verzamelen. Pero tú no quisiste. Maar jij wilde niet. Por cuanto no conociste lo que era para tu paz, no conociste el tiempo de
tu visitación. Omdat je de tijd niet herkende. Si la iglesia no sabe reconocer los tiempos, Als de gemeente de tijden niet weet si te no herkennen sabemos interpretar los tiempos, en weet hoe ze deze moeten interpreteren, ¿cómo hemos de suplir las necesidades? hoe kunnen we dan voorzien in de ¿Cómo hemos noden? de tratar las soluciones? Hoe moeten we dan zorgen voor een oplossing? Una iglesia asertiva Een assertieve gemeente discierne los tiempos die herkent porque de siempre tijden, tiene una respuesta omdat die a la altijd crisis, het al antwoord problema heeft op het que probleem afecta a sus miembros, dat invloed que heeft afecta a su comunidad, op de eenheid que van afecta a su het ciudad, volk, que afecta a su país, op het land, que afecta a su continente, het continent, hasta lo último de la tot tierra. het einde der tijden. ¿Está conmigo, iglesia? Volgt u mij nog, gemeente? Le damos un fuerte aplauso al Señor Een applaus aan de Heer. y aprovechamos para abrir todas las puertas, por favor, para que... Gracias. Si yo estudio toda la historia, Als ik de geschiedenis bestudeer, me daré cuenta que cada vez que hubo una crisis, Dios siempre respondió zie ik dat elke keer als er een crisis was, God con la presencia de su Espíritu Santo. zorgde voor de aanwezigheid van zijn Heilige Geest. Siempre. Altijd. En el Edén, In het Hof van Eden, lo que Adán y Eva pierden dat wat Adam en Eva verliezen, es la presencia del Espíritu Santo. is de aanwezigheid van de Heilige Geest. Al caminar por la historia, veo que, por ejemplo, en el tiempo de los jueces, Ik zie bijvoorbeeld ten tijde van de rechters, cada vez que había una crisis nacional, elke keer als er een nationale crisis was, Dios levantaba a un hombre God één man deed opstaan, sobre el cual derramaba su espíritu. waarover hij dan zijn Heilige Geest Este se uitgot. levantaba Deze stond dan op, porque esta persona, want deze persoon ungida con el Espíritu Santo, representaba was gezalfd met de Heilige Geest la capacitación, en vertegenwoordigde el empoderamiento, bekrachtigen la capacidad de para capaciteit suplir la necesidad. om te voorzien in alle noden. Ya fuese Gedeón, Zij het Gideon, ya fuese un hombre como Sansón con una fuerza zij extraordinaria, het Samson, siempre se debió altijd a que Dios investía, revestía, derramaba su espíritu sobre esa persona bekleedde God een persoon y esta persona se levantaba para dirigir al pueblo. en deze persoon stond op om richting te geven aan het Durante volk. esta persona viviera, En terwijl deze persoon leefde, Dios levantaba, zorgde Dios ervoor dat iemand bendecía, opstond. Hij zegende Dios hen, liberaba, bevrijdde hen, moría esta persona stierf deze persoon. y el mundo volvía Dan keerde de a wereld la weer terug esclavitud, a la in miseria, a la slavernij, enfermedad. misère en ziekte. Me sigue, iglesia. Volgt u mijn gemeente? Cada vez Elke keer que weer, hubo una crisis nacional, als er een nationale crisis was, se necesitó de la presencia de Dios was de aanwezigheid van para God restaurar nodig lo que el hombre había perdido. om te herstellen wat de mens was verloren. Ahora entiendo por qué Daniel en su oración Nu snap ik waarom Daniel in zijn durante la gebed, esclavitud en Babilonia tijdens de slavernij decía: in si Babylonia, esconde de nosotros tu rostro, morimos. zei: als uw blik niet op ons Pero si soplas tu Espíritu Santo, somos creados. dan sterf ik. El salmista oraba diciendo: puedes quitarme cualquier cosa, David zei: je kan me alles ontnemen, pero no me quites de mí zolang het maar niet tu Espíritu Santo. uw Heilige Geest is. La iglesia que responde asertivamente Die assertief es reageert, aquella que está llena del Espíritu Santo, is de gemeente die gevuld is met de aquella Heilige que tiene Geest. la unción de Dios Zij die de zalving sobre hebben sus pastores, over de voorgangers, sobre sus líderes, over de leiders, sobre sus miembros, over de leden, para que la iglesia sea asertiva. zodat de gemeente assertief is. Necesita la llenura del Espíritu Santo. Heeft hij de vulling van de Heilige Líderes, Geest nodig. pastores, miembros, Leiders. laicos, todos. Iedereen. Abra su Biblia conmigo, por favor, en el libro de Hechos, capítulo 1, versículo 4. Laten we gaan naar Handelingen hoofdstuk 1 vers 4. Hechos 1, versículo 4 dice: Handelingen 1:4 zegt: y estando juntos, les mandó que no se fueran de Jerusalén, sino que esperasen la promesa del Padre, la cual le dijo: oísteis de mí, porque Juan ciertamente bautizó con agua, mas vosotros seréis bautizados con el Espíritu Santo dentro de no muchos días. Entonces los que se habían reunido le preguntaron diciendo: Señor, ¿restaurarás el reino a Israel en este tiempo? Y les dijo:
No os toca a vosotros saber los tiempos o las sazones que el Padre puso en su sola potestad, pero recibiréis poder cuando haya venido sobre vosotros el Espíritu Santo, y me seréis testigos en Jerusalén, en toda Judea, en Samaria y hasta lo último de la tierra. Dele fuerte el aplauso al Een Señor. applaus aan de Heer. Dígale al que está a su lado, la presencia, la llenura del Espíritu Santo te convierte en la solución asertiva para este tiempo. De zalving van de Heilige Geest. Si usted lo maakt cree, jou een levante leider. su mano y diga amén. Zeg met mij amen. Muchos pensamos que el Señor Jesucristo vino única y especialmente para morir en la cruz. Velen van ons denken dat de Heer Jezus gekomen is enkel en alleen om aan het kruis te sterven. La muerte de Jesucristo en la cruz De dood van de Heer Jezus aan es het kruis parte del todo, is deel van het pero geheel, no es el todo. maar het is niet het geheel. Morir en la cruz fue el saldo, el pago del pecado que se cometió desde el principio. Het sterven van Jezus was de aflossing van onze zonde aan het begin. Pero el fin último de su venida Maar het doel van zijn komst fue capacitarnos, was ons bekleden, ponernos a nosotros en la posibilidad de volver a recibir su espíritu en nuestras vidas. was ervoor zorgen dat wij zijn geest opnieuw konden ontvangen. Lo que el hombre perdió en el Edén fue el espíritu de Dios, De mens raakte in het Hof van Eden No de fue la geest van cruz. God kwijt. fue el Espíritu Santo. Zij verloren de aanwezigheid van de Heilige La Geest. cruz Het kruis, pagó el precio, die betaalde de prijs. nos liberó de la esclavitud Heeft ons bevrijd van para que slavernij. todos, Zodat wij allemaal, para que todos allemaal recibiéramos la llenura del Espíritu de Santo. vulling van de Heilige Geest konden En los ontvangen. postreros tiempos, dice el Señor, derramaré de mi espíritu sobre toda carne. En dan zal ik mijn geest uitgieten. El fin último de toda la iglesia Het doel van de gemeente es volver a recibir, is weer ontvangen. que Dios haga de cada uno Zodat God van één ieder tabernáculo, een tabernakel maakt, templo, een tempel maakt, casa, een huis, aposento de Dios, een woning voor de Heer. para que Dios venga a morar, Zodat de Heer in ons a kan vivir wonen. en la vida de cada uno. In één ieder van ons. Pero ¿qué implica esto? Maar wat betekent dit? En la antigüedad, In de oudheid se ungía con aceite werd men gezalfd met olie para representar, om te vertegenwoordigen ilustrar, en te tonen simbolizar en que a symboliseren esa persona Dios la había separado dat God die persoon y derramaban sobre ellos aceite had afgezonderd. para ilustrar que así mismo vendría sobre esa persona el Espíritu Santo. En ze lieten olie gieten zoals ook de Por Heilige lo Geest zou tanto, komen. independientemente de quién fuera, Ongeacht wie het was. podía ser un pastor de ovejas, Het kon zijn een herder van schapen. podía ser un pastor de ovejas Een schapenherder. sin conocimiento, Zonder kennis. pero el hecho de que ahora venía el Espíritu de Dios sobre esa Maar het persona feit dat de Heilige lo Geest habilitaría, lo capacitaría, kwam, hem zou le bekrachtigen equiparía con todo lo necesario van alles wat nodig was. para convertirse Om hasta en el rey de la nación de koning van y het land te convertirle kunnen en la, worden. en la nación más poderosa. En de krachtigste regeerder te worden. No importaba quién fuera. Ongeacht wie het was. Lo importante es que sobre esa persona había venido el Espíritu Santo de Zolang Dios. de Heilige Geest over die persoon Y eso was es gekomen. exactamente lo que representa. En dat is precies Eso es exactamente lo que Dios quiere. wat het vertegenwoordigt en wat God Que su wil. Espíritu sea derramado sobre todos los Dat creyentes. zijn Heilige Geest wordt uitgegoten over al zijn volgelingen. No se vayan de Jerusalén. Ga niet weg van No Jeruzalem. inicien el ministerio. Begin de bediening nog niet. Ustedes necesitan un empoderamiento especial. Jullie moeten eerst bekrachtigd Ustedes worden. necesitan la llenura del Espíritu Jullie Santo. hebben eerst de vulling nodig. Porque de la manera que en la antigüedad Want zoals in de oudheid se ungía gezalfd werd, únicamente a reyes, alleen aan koningen, a profetas y profeten a sacerdotes. en priesters. Cuando se tomaba a alguien, Als iemand werd genomen se le separaba y se le ungía con en aceite, werd gezalfd, estaban diciendo con esto: dan zeiden ze hiermee, esta persona deze ha persoon sido señalada por Dios is gezegeld door para God, que sea zodat hij
o un profeta, of een profeet o is, un sacerdote, of een priester, o un rey. of een koning. Esto es para mostrar Dat was om te tonen que en el Nuevo Testamento, dat in het Nieuwe Testament, después de la muerte, na de dood la resurrección del Señor Jesucristo, en de opstanding van Jezus, como dice el libro de Efesios capítulo 1 versículo 14 al 16. zoals staat in Efeze 1:14. Pero vosotros, habiendo oído el evangelio de la salvación, Zoals jullie het evangelie hebben del gehoord, griego evangelium, que quiere decir las buenas nuevas. oftewel het goede nieuws, Vosotros habiendo oído el evangelio de Jesucristo jullie hebben het evangelie van de y Heer Jezus habiéndolo gehoord creído con el en corazón, hebben het geloofd met het hart. fuisteis sellados con el Espíritu Santo de Dios. Jullie zijn gezegeld met de geest van God. Así que todos los que han oído el evangelio, Dus één ieder die het heeft así que aangehoord, déjenme preguntarle, ¿cuántos de ustedes han escuchado el evangelio de hoeveel hebben Jesucristo? het evangelie aangehoord hier. Pero no solo lo ha oído, En niet alleen aangehoord, sino que lo creyó, maar het ook lo geloofd. abrazó, Het omarmd. lo recibió en su corazón, Het ontvangen in je lo hart. confesó con su boca, Beleid met uw recibió mond. el evangelio de Die Jesucristo, heeft het ontvangen. el perdón, el sacrificio, Samen met vergeving. la redención por la sangre derramada en la cruz del Calvario. Verlossing door het bloed van Jezus. Habiendo oído el evangelio Jullie hoorden het y evangelie. habiéndolo creído con el En corazón geloofden het in het hart. y confesado con la boca, En hebben het beleid met de mond. fuisteis Jullie zijn sellados, gezegeld, ungidos gezalfd con el Espíritu Santo de Dios. met de Heilige Geest. Y esta presencia, En deze aanwezigheid, oh, yo quiero que usted preste atención, por let favor. goed op alstublieft. El hecho de usted haber sido Het feit sellado, dat u bent gezegeld, ungido, gezalfd haber recibido el Espíritu Santo en su vida, en de Heilige Geest heeft en ontvangen usted, in u, dígaselo al que está a su lado, aunque het usted maar. no lo crea. al gelooft u het niet, Vamos, dígaselo, aunque het usted maar. no lo crea, al gelooft u het sobre zelf niet, usted over fue u activada is una unción sacerdotal, een priester una unción profética, Een profetische una zalving. unción de reino. en een koninklijke zalving geactiveerd. En la antigüedad, en el Antiguo Testamento, In het Oude en Testament, el Antiguo Pacto, onder het Oude Verbond, se ungían solamente a sacerdotes, werden alleen priesters a gezalfd, profetas profeten y a reyes. en koningen. En el Nuevo Testamento Onder het Nieuwe Verbond ya no se unge con aceite. wordt niet meer gezalfd met olie. Ahora la unción ya no es con De aceite. zalving is niet langer El met olie. aceite era símbolo. Het olie was alleen El aceite symbool. era ilustrativo. Het was alleen om te El illustreren. aceite representaba, Het vertegenwoordigde simbolizaba el enkel. Espíritu Het Santo. symboliseerde Pero de en el Heilige Nuevo Geest. Testamento, Maar in het Nieuwe Testament, cuando usted recibe a als Jesucristo, u Jezus ontvangt, usted no recibe aceite. ontvangt u geen olie. Usted recibe el mismo Espíritu de Dios. U ontvangt de Aquí geest ya no hay zelf. simbolismos. Er is geen symbolisme Aquí ya meer. no hay cosas figuradas. Het is niet meer figuurlijk. Aquí ya no hay er, is representaciones. er is niet meer een Aquí estamos vertegenwoordiging. viviendo Wij leven la era del Espíritu, in de tijd van de la geest. última de las dispensaciones, De laatste tijd el van de tiempo del derramamiento del Espíritu Santo. geest. Zijn geest wordt Y como uitgegoten. dice Dios, En zoals God en los zegt, postreros tiempos in het einde der tijden derramaré. zal ik Será una lluvia, regen doen vallen. no será un chorrito, Het zal niet motregen zijn, un chubasco, geen motregen. será un diluvio celestial. Het zal als een storm zijn. Derramaré Ik zal over jullie de mi vallen. espíritu Mijn geest sobre toda carne over elke y geest, habrá una over elk activación, lichaam. habrá un mover de Dios. God zal bewegen. La iglesia asertiva De assertieve gemeente es una iglesia llena del Espíritu is een Santo. gemeente gevuld met de Heilige Geest. Hay una activación en la vida de cada uno de ustedes, Dit wordt geactiveerd in jullie leven. sacerdotal. Zowel de priesterlijke zalving. ¿Qué significa eso? En wat betekent dat? El apóstol Pablo dice, Apostel Paulus mas zegt, vosotros sois real sacerdotes. jullie zijn koninklijke priesters. Todos los creyentes, Alle gelovigen, he dicho ik todos, zei todos alle gelovigen han sido constituidos en sacerdotes de Dios. zijn benoemd tot priesters van God. Yo no sé si usted entendió lo que yo le dije, Ik weet niet of u dat begrepen heeft. pero déjeme decirle, mire, Maar sta me toe om te zeggen, los presidentes del mundo entero de presidenten over de wereld no tienen tal autoridad.
die hebben deze autoriteit niet. Los reyes de la tierra De koningen hier op aarde no tienen tal autoridad. hebben deze autoriteit niet. Ningún hombre en la tierra puede introducir a alguien que se dirigía al infierno, lo pueden llevar al cielo. Geen A enkel ninguno. ander persoon kan een persoon die op weg was naar de hel, naar Pero de hemel sobre quienes verwijzen. ha venido el Espíritu de Dios, Maar over wie de geest hay van una God is unción gekomen, sacerdotal, rust een priesterlijke zalving. capaz. Maakt hen Tienen el capabel. derecho, Zij hebben het tienen la recht. autoridad legal. En de legale El autoriteit. cielo lo respeta. De hemel El respecteert infierno lo dat. De respeta. hel respecteert El dat. cielo lo respalda. De hemel ondersteunt El het. infierno le teme. De hel die El vreest más het. pequeño en la iglesia, Zelfs de kleinste onder lleno del ons, Espíritu die Santo, gevuld is met de puede Heilige poner Geest, las manos sobre un pecador kan zijn handen op een zondaar y leggen. hacer la oración de fe, En het gebed van de la zondaar oración doen intercesora, en bemiddelen para om reconciliar die persoon a alguien que se iba al die infierno onderweg was naar de con el hel cielo. te verzoenen met La de oración hemel. de cada creyente Het gebed van elke tiene una gelovige unción heeft sacerdotal een priesterlijke para zalving reconciliar a los perdidos con om Dios. de verlorenen te verzoenen met God. El G8 no lo tiene. De G8 Los heeft presidentes no lo de tienen. presidenten Ningún hebben dat rey de la tierra puede orar por un perdido Geen y el enkele cielo koning se abre para recibirlo. No es niet. posible. Voor een zondaar. Nee, dat is Pero niet el nuevo mogelijk. creyente Maar de nieuwe en la gelovige, calle puede encontrar a alguien, wie dan ook je treft op orar straat, con él, en bidden met die orar persoon, con él bidden met y die persoon, reconciliarlos con en Dios. hem verzoenen met God. Implantar la naturaleza de Dios. Gods natuur planten. Provocar que venga sobre esa persona el Espíritu Voor die Santo. persoon de Heilige Geest doen uitdrukken. Recibir la naturaleza divina. Gods natuur Oh my ontvangen. God. Si le va a dar el aplauso al Señor, déselo Als fuerte. u hem applaus geeft, doe het dan goed. Una iglesia que responde a la necesidad de este mundo Een gemeente dat antwoord geeft aan de noden van deze es wereld. aquella que todos sus miembros están llenos del Espíritu Is de Santo. gemeente waarvan alle leden gevuld zijn met de Tienen una Heilige Geest. unción sacerdotal sobre cada uno, Ze hebben een priesterlijke zalving. pero también tienen una unción Maar profética. ze hebben ook een profetische zalving. En el Antiguo Testamento, en el hebreo, In het Hebreeuws, in het Oude Testament, el Antiguo Testamento fue escrito la mayor parte en hebreo y una parte, sobre todo la que fue durante el tiempo del exilio en Babilonia, se escribió en arameo. de meerderheid van het Oude Testament is geschreven in het Hebreeuws, op een gedeelte na wat in het Aramees is geschreven. Así que cuando usted va al hebreo va a encontrar tres palabras que hablan de la función del sacerdote. Dus als je gaat kijken naar het Hebreeuws, zijn er 3 functies die spreken. Dos palabras 2 woorden están relacionadas con la función del profeta de ver el futuro. die gerelateerd staan aan het kunnen zien van de toekomst door een profeet. Hay dos palabras. Er zijn 2 woorden voor. La palabra roesh Het woord roesh y la palabra oshe. en orshe. Estas dos palabras Deze 2 woorden tratan sobre ver el futuro. gaan over het zien van de toekomst. El problema es que la iglesia parece que solo se ha circunscrito a esa característica o función del profeta. Het lijkt erop dat de gemeente zichzelf heeft beperkt door alleen te kijken naar deze functie van een Es profeet. cierto. Het klopt. Desde el momento en que usted recibió al Señor, Vanaf het moment dat jij de Heer hebt su ontvangen, vida espiritual fue activada. dan is je geestelijk leven geactiveerd. Derramaré de mi espíritu sobre toda carne. Ik zal mijn geest doen uitgieten over jullie. Tendrán sueños, Jullie zullen dromen hebben. verán Jullie visiones, zullen visies zien, visioenen zien. tendrán una unción profética. Een profetische zalving zal je hebben. Todos los creyentes, Alle gelovigen. cuando reciben el Espíritu Santo, Als zij de geest van God se ontvangen, manifiesta en ellos. dan wordt in hen Usted quizás no lo sabía, dit gemanifesteerd. En wellicht wist je het usted niet. no lo andaba buscando, Of was je er niet naar op zoek. usted ni siquiera supo lo que pasó con usted Of wist u niet eens wat er gebeurde. cuando recibió al Señor. Toen u de Heer Pero aanvaarde. desde ese momento Maar vanaf dat moment algo pasó is er iets gebeurd. y Él os dio vida cuando estabais muertos. En hij gaf leven toen wij dood El waren. espíritu humano que estaba muerto, De dode geest die que in no ons tenía zat, comunión con die Dios, geen eenheid had met que no God, tenía habilidades extraordinarias. die geen geestelijke Ahora ese vaardigheden espíritu had. ha cobrado vida.
Nu hebben zij leven. Y ahora tengo sueños. En nu kan je dromen. Ahora duermo y veo cosas. Nu zie je dingen. También tengo batallas Ja, je hebt espirituales. ook geestelijke strijd. Sueños reprendiendo demonios. Dromen waarin je demonen moet uitdrijven. Sueños batallando con espíritus. Dromen waarin je aan het strijden bent met Esto antes no geesten. lo tenía. Dat had je voorheen niet. Hello. Hallo? Cualquier cosa que parezca realidad solo es pura coincidencia. Dat wat realiteit lijkt Le ha ineens pasado? toeval. Is dat Ahora jou sueña overkomen? reprendiendo demonios. Nu droom je Ahora allerlei tiene dingen. batallas en las Heb je noches. strijden in de Algo ha nacht. pasado dentro de Er usted. is iets in jou La gebeurd. semilla divina, Een goddelijke zaad. la presencia de Dios De aanwezigheid ha van God venido sobre usted is over jou para gekomen arrojar luz, om licht te zetten. para arrojar vida Om leven y te para geven. manifestar la vida de Dios a través de su vida. En het leven van God Ahora te usted se ha manifesteren. convertido Nu ben jij en un sacerdote del cielo, een priester pero uit de también en hemel un profeta geworden. del cielo. Maar ook een profeet. No solo para ver las cosas futuras. Niet alleen om toekomstige dingen te zien. Escúcheme esto. Luister goed. Hay una palabra Er is een woord que describe la función del profeta, wat de functie van que een es la profeet palabra en beschrijft. hebreo navi, En dat is het woord que nabi. quiere decir Dat wil zeggen, el que proclama, hij die el que proclameert pronuncia la palabra de of Dios het woord van God bajo la uitspreekt unción del Espíritu Santo. onder de zalving van de Heilige Geest. La palabra de Dios Het woord van God bajo la unción del Espíritu onder de Santo. zalving van de Heilige Eso Geest. equivale, Dat staat gelijk óigame bien, a la Luister goed. capacidad aan de de capaciteit poder trasladar om desde el mundo espiritual vanuit de al geestelijke mundo wereld físico. naar de fysieke wereld Eso equivale dingen doen a overbrengen. ordenar lo que usted ve que está torcido. Dus iets spreken wat Eso je niet equivale a ziet. tener una capacidad y una unción creativa Dus een creatieve para hacer zalving caminos hebben donde no hay, om een weg te maken waar para er abrir geen weg puertas is. que estaban cerradas. Deuren te openen die La gesloten unción del waren. Espíritu De Santo zalving van de Heilige habilita al Geest creyente zorgt ervoor dat de gelovige a una manifestación de la unción profética kan manifesteren. para cuando ve el desorden provocado por el Dat diablo, als je chaos ziet por la inmoralidad, door immoraliteit por el pecado, los of vicios, door de zondes of por el verslavingen, desorden, por opresiones, door onderdrukkingen. ha dado al creyente Maar God heeft de gelovige la autoridad espiritual de geestelijke para autoriteit echar fuera gegeven demonios, om demonen uit te para drijven, poner sus manos sobre los enfermos y que se sanen, te bidden voor de zieken, para bendecir donde hay maldición, om te zegenen waar para vloek llevar la rust, paz donde hay om turbación, vrede te brengen, llevar gozo donde hay om depresión. vreugde te brengen. Estoy waar hablando depressie con is. alguien. Praat ik tot iemand? La iglesia de De Jesucristo gemeente van Jezus es la respuesta a este tiempo que estamos is viviendo. het antwoord op deze tijd. Los creyentes De gelovigen bajo la unción del Espíritu Santo. onder de zalving van No de estoy Heilige hablando de Geest. pastores, En dan heb ik het niet over no estoy voorgangers hablando de líderes, of leiders, estoy hablando de todos. maar over iedereen. Todos Iedereen. recibiréis poder cuando venga sobre vosotros el Espíritu Santo. Iedereen zal kracht ontvangen. Hechos 2:38, porque para vosotros es la promesa. Want voor ons is die belofte. Y para todos cuanto el Señor llamare. En voor iedereen als de Heer hen roept. Toda la iglesia De hele gemeente ha recibido heeft una unción sacerdotal, een priesterlijke una zalving, unción profética een profetische zalving para hacer ontvangen lo que Dios om te doen ha designado hacer wat God wil dat desde we el doen. principio de los tiempos. Aan het begin der tijden. Por la fe Door creemos het geloof que por la palabra de Dios dat door het woord fueron van God constituidos los cielos y la tierra. zowel de hemel als de aarde is De geschapen, manera que zodat todo lo que se ve alles wat we zien fue hecho de lo que no se veía. gecreëerd is uit het Cuando un creyente bajo la unción del Espíritu Santo als een gelovige onder de zalving van de proclama Heilige la palabra de Geest Dios, het woord van God está proclameert, provocando, dan está manifestando lokt hij iets uit desde el mundo espiritual, vanuit de geestelijke desde el wereld, mundo invisible, de onzichtbare para que se wereld, manifieste en el mundo visible. zodat het zichtbaar wordt in de fysieke wereld. Por eso se dice, En daarom como una de las definiciones de la oración, zeggen wij dat een van de definities la van gebed, oración het gebed, es una invitación de Dios is een uitnodiging van a God sus hijos naar zijn a kinderen recrear el om mundo. de wereld opnieuw te schapen. Unción sacerdotal, Priesterlijke zalving, unción profética profetische zalving y unción de reino. en koninklijke zalving. Fíjense que a Jesús no se le relacionó sino con el rey
David. Jezus werd ook wel gerelateerd aan koning David. Jesús, hijo de Jezus, zoon van David. rey. Le estaban Koning. diciendo, rey de reyes. Dus koning der koningen. Todos los que han recibido el Espíritu de Cristo Eenieder die de geest van Jezus heeft han ontvangen, recibido una unción de reino, heeft een koninklijke zalving una ontvangen. unción de fructificar, Van vruchtbaarheid. una unción que no importa dónde usted estaba, Het maakt niet uit waar je bent. podía estar bajo las ataduras y los grillos más grandes de los vicios. Al is het onder de grootste en zwaarste Podía jukken, tener las debilidades más grandes, had je de grootste zwaktes, la esclavitud más fuerte, de grootste slavernij, sexual, zowel seksueel moral, als moreel, vicios, verslavingen, enfermedades. ziektes. Pero cuando usted recibió a Jesucristo, Maar toen je Jezus ontving, empieza a florecer, begon je te bloeien empieza a crecer. en te groeien. ¿En dónde lo encontró el Señor? Waar heeft de Heer jou Dígame getroffen? dónde estaba. Waar was jij? La pastora Kenia decía Pastora Kenya zei eerder, aquí como después de 10 años una de las cosas más grandes era tener hijos. na 10 jaar grootste verlangen was kinderen krijgen. Todos somos testigos de que Dios suplió esa necesidad. We zijn allemaal getuigen dat God heeft Porque voorzien in die cuando nood. a María, la niña más, la hembra de ella, la terremoto de la casa, Want toen haar jongste dochter cuando Amalia, ella está en el templo todo el mundo lo sabe. als zij hier is, dan weten we dat allemaal. No se da cuenta que el culto está tranquilo. Merkt u niet dat het nu lekker rustig ¿Dónde is? está María? Waar is Amaria? No está acá. Ze is niet hier. Pero lo que no nos ha contado Maar wat ze ons niet vertelde, es cómo su familia estaba bajo maldición. is hoe over Y haar cuántos familie años duró vervloekt para rustte. tener una hija. En dat het zo lang duurde voor haar om Y een no kind tiene te hoy krijgen. una, sino tiene En dos. ze heeft niet maar één kind, Le da maar fuerte ze el heeft er aplauso al twee. Señor. Een applaus aan de Heer. Porque donde el Señor te encuentra, Want daar waar de Heer se jou va la trekt, maldición, gaat vloeken se weg. va la esterilidad. Gaat onvruchtbaarheid También weg. tiene que ver con lo económico. Ja, dat heeft ook te maken Sí, met het tiene que ver economische. también con lo Ja, económico. ook met het economische. Porque cuando tú conoces al Señor, Want als je de Heer leert también kennen, Dios no solo te sana, geneest de Heer je te niet liberta, alleen, en bevrijdt te je niet alleen, prospera. maar Hij Mire, no, voorziet. no lo de esta iglesia, porque ustedes todos son muy inteligentes. En Hij maakt je voorspoedig. Pero En los dat de is esta hier. iglesia, a los brutos los hace. Maar zelfs bij een andere intelligent. gemeente maakt hij dwazen intelligent. Hello. Hallo? Apenas estoy en una tercera parte de la introducción We zijn pas bij 1/3 deel van de introductie. sobre todo lo que hace el Espíritu de Dios cuando viene sobre sus hijos. Alles wat de Heilige Geest doet als hij over zijn kinderen komt. Desata una unción Hij sacerdotal, ontvangt een priesterlijke zalving, profética. een profetische zalving. Diga conmigo, En zeg met mij, yo soy ik ben un sacerdote de Dios, een priester van un God, profeta de een Dios profeet van God y un rey en een en koning el reino in het de koninkrijk Jesucristo. van Jezus. Vamos, denle fuerte el aplauso al Een Señor. applaus aan de Heer. Pero la Biblia no solo habla de eso. Maar de Bijbel spreekt niet alleen over dit. En el libro de Efesios 4:11 habla de los ministerios. In Efeziërs 4:11 spreekt hij over Y de allí bedieningen. habla de 5 ministerios. En over 5 bedieningen. Apóstoles, Apostelen, profetas, profeten, evangelistas, evangelisten, pastores voorgangers y maestros. en meesters. Pues yo quiero onderwijzers. decirte también Wat ik je ook wil que zeggen, en ti is dat in hay jou una unción apostólica, een apostolische hay una unción zalving, profética, profetische zalving, hay una unción een evangelística, evangelistische zalving, hay una unción een pastoral, zalving van hay una voorgangerschap, unción como een maestro. zalving van Y estas onderwijzer. se pueden manifestar en tu vida. Deze kunnen gemanifesteerd worden in je leven. No estoy hablando de Ik líderes. heb het niet over leiders Esto no son para los pastores. of de voorgangers. Esto es para... Dit is voor iedereen. Pero en Primera de Corintios capítulo 12, Maar in 1 Korintiërs hoofdstuk 12 allí se registran los 9 dones del Espíritu. zien we 9 gaven van de geest. Se pueden clasificar en 3 grupos. Die kan je groeperen in 3 groepen. El grupo de los dones de poder, De groep van de gaven van kracht. que son los que tienen una manifestación para que el poder de Dios opere. Die manifesteren de kracht van God. Inclusive en Primera de Corintios la palabra griega que utiliza es la palabra manifestación. Het woord dat we hiervoor vinden is Pero el manifestatie. Espíritu Santo Als de Heilige ha Geest dado dones según Él quiere para su manifestación.
Die deelt deze gaven uit, zodat hij zich kan Y manifesteren. cuando habla de poder, En als er gesproken wordt over los kracht, 3 dones de poder son el don de fe dan hebben we het over para creer de gave om te que geloven. Dios puede darle hijos aún a Sara a los 90. Dat God y zelfs Abraham bij a los Sarah 100 kinderen años. kan geven, gezien Fe de leeftijd. Para Geloof. creer que Dios puede sacarte de detrás de las ovejas y convertirte en un rey. Fe Geloof wat para voor jou een creer herder que el maakt. sueño, el plan que Dios te ha mostrado, aunque tú no lo creas, Dios lo va a llevar a cabo. Geloof dat je weet dat God alles Pero no kan doen. solamente fe, Maar niet alleen geloof, sino también el don de sanidad. maar ook van genezing. Es más, y en el griego aparece en plural el don de sanidades. Sterker nog, genezingen. Porque meervoud. no hay ninguna enfermedad que sea imposible para Dios. Want er is geen enkele ziekte die onmogelijk is. Despreciado él y desechado, varón de dolores, experimentado en quebranto, y como que escondimos de él el rostro y no le estimamos y lo menospreciamos. Ciertamente llevó él todas nuestras enfermedades y Jesucristo sufrió todos nuestros dolores y le tuvimos por herido, por abatido y angustiado de Dios. Mas él herido fue por nuestras rebeliones, molido por nuestros pecados. El castigo de nuestra paz fue sobre él y por su llaga fuimos nosotros, dígalo conmigo, Zeg met mij, curados, door zijn striemen sanados, zijn wij genezen, liberados. bevrijd. Dale fuerte el aplauso al Een Señor. applaus aan de Heer. Aleluya. Sanidad, liberación, Genezing, victoria, bevrijding, prosperidad. overwinning, voorspoed En un mundo in een wereld que no se recupera de una crisis para volver a caer en una peor. wat nog niet hersteld is van een crisis om weer in een volgende Los te llenos vallen. del Espíritu Santo Zij die gevuld zijn met de geest tienen la van God, unción de reino, hebben de zalving la van het unción koninkrijk, profética, de profetische zalving la unción sacerdotal, en de priesterlijke unción de fe, zalving van de geloof, sanidades, van genezingen, de milagros, van wonderen, unción de conocimiento, zalving van kennis, palabra de wijsheid, sabiduría, een woord van palabra de ciencia, wijsheid, woord van kennis, el don de discernimiento. onderscheidingsvermogen. Ahora cada creyente tiene una especie de brújula Wij hebben allemaal een dentro kompas de su corazón para discernir in ons hart qué paso debo de dar, om te a onderscheiden dónde debo conducirme, welke richting we qué moeten, decisión tomar. welke beslissingen we moeten nemen. La escuela nos educa Op school y nos enseña lógica. leren wij logica. Nos enseña que 2 más 2 es 4. 2 plus 2 4 Pero is. la unción del Espíritu Maar de zalving van de geest nos revela, openbaart. nos hace conocer cosas que no sabemos ni cómo ni de dónde. Laat ons dingen weten waarvan we niet eens La weten lógica waarvan me het lleva de komt. 1 a 2, Logica brengt je van 1 de naar 2. A a B. Van A naar B. Pero la imaginación, Maar de verbeelding, la revelación de Dios de openbaring van es God infinita. is oneindig. Me lleva desde A hasta Z. Gaat van A tot Me lleva Z. desde el 1 al infinito. Van 1 naar oneindig. Oh, yo no sé si usted está entendiendo de lo que estoy Ik hablando. weet niet of u dit begrijpt. Se ha dado cuenta que a veces la persona más indocta, Zelfs de persoon die het minst geleerd is, que menos educación is tiene, minst geleerd, la persona que no ha ido a la escuela, die niet naar school is de geweest, momento se convierte. kan El Espíritu Santo la llena. door middel van de Heilige Geest Aprende a leer con la Biblia. leren lezen met de Bijbel. Y a veces dice, y con mucha prega, con mucho trabajo, Al kost het veel con werk, mucho sacrificio, met veel opoffering. he aprendido a leer con la Biblia. Ik heb de Bijbel leren lezen. Pero en esa persona Maar in die persoon hay una sabiduría, rust een hay una wijsheid, unción de een discernimiento. zalving van Esa onderscheidingsvermogen. persona, sin saber cómo, Zonder te weten ha hoe, florecido, is die persoon opgebloeid. sin holandés, In welke taal dan ook. si no sabía leer en español. Als hij dat niet eens kon in het Imagínese Spaans, ahora en holandés. laat staan in het Nederlands. Hello, Hallo. pero se ha abierto camino, Maar die heeft een weg ha gebouwd. florecido en Holanda, Bloeit hier in en una Nederland. cultura In diferente. een andere cultuur. Aunque haya salido de un campo de Latinoamérica, Kwam hij uit het Dios le ha platteland. salvado, God heeft hem le ha verlost. llenado con su espíritu En gevuld met y zijn aquí geest. ha En florecido. hier is hij gebloeid. Oh, como mi iglesia. Kom op, gemeente. Dones de poder, Gaves van kracht. dones de conocimiento Gaves van kennis. y dones de la palabra. En gaves van het woord.
unción profética, profetische zalving, don de lenguas, gaven van don de interpretación de spreken in lenguas. klanktaal en het kunnen interpreteren Pero van yo ni bien klanktaal. español sabía hablar. Ik kan dan niet eens Spaans. Y ahora Dios me ha dado el lenguaje del En cielo. nu spreek ik de taal van de hemel. Ahora puedo orar en otras Nu kan ik lenguas. bidden in andere talen. Romanos 8 In dice, Romeinen 8 staat. a veces ¿qué hemos de orar? Wat moeten we dan soms bidden? ¿Cómo hemos de pedir? Hoe moeten we vragen? No sabemos. Dat weten we niet. Pero de momento viene el Espíritu Santo Maar over ons komt de y Heilige dentro de Geest. nosotros empieza a fluir En begint het te vloeien. con gemidos indecibles, Begint het te vloeien con vanuit una het binnenste. pasión, Met passie. con un dolor Met pijn. humanamente inexplicable. Menselijk gezien Ni el onverklaarbaar. mismo entiende lo que está We orando. begrijpen het Pero el zelf niet. Espíritu Santo empieza a interceder en Maar otras de Heilige lenguas Geest begint te bemiddelen con in un don andere talen. sobrenatural. Y el que conoce la intención del En corazón hij die de intentie van het hart sabe kent, por qué el Espíritu te asiste. weet waarom de Geest je bijstaat. Porque el Espíritu de Dios ha venido sobre ti. Want de Geest is over jou gekomen. ¿Cómo hemos de orar? Hoe moeten we dan ¿Cómo bidden? hemos de pedir? Hoe moeten we dan A vragen? veces ni eso entendemos. Niet eens dat Señores, begrijpen wij. esto garantiza, Dit garandeert, esto sencillamente asegura dit verzekert ons que la ervan victoria es nuestra, dat de overwinning van ons que Dios está de nuestro dat lado, God aan onze kant staat. que la victoria está Dat de asegurada. overwinning Porque aunque no sepa ni qué gegarandeerd is. orar, Al weet ik niet wat ik moet el Espíritu de spreken. Dios viene sobre mí De Geest komt y over me mij hace orar, en laat mij me bidden. hace interceder, Laat mij me bemiddelen. hace clamar Laat mij con una aanroepen. fe que no es mía, Met geloof con dat niet una van mij autoridad is. que no es mía, Met autoriteit pero die es niet la van mij is. operación del Espíritu Santo de Dios Maar dat doet de Heilige que ha Geest van venido God para in asistirte. mij, wat mij He bijstaat. venido para decirte en el día de hoy, Om jou te zeggen. no sé por lo que puedas estar pasando, Ik weet niet waar je nu ni doorheen qué gaat. batallas estás afrontando, Welke strijdjes ni zit. qué retos o gigantes te estén asediando. Reuzen je achtervolgen. Sencillamente la victoria es tuya. Maar de overwinning is voor El jou. Espíritu de Dios está sobre ti. De Geest van God rust Sobre ti hay over una jou. unción de reino. Er rust een koninklijke Sobre ti hay una zalving. unción profética. Profetische zalving. Sobre ti hay una unción sacerdotal. Een priesterlijke Sobre ti zalving. hay ministerios. En bedieningen. El ministerio apostólico, Apostolische bedieningen. profético, Profetische. evangelístico, Evangelistische. maestro, Van onderwijzer. pastoral. Van voorgangerschap. Sobre ti hay dones Over jou rust gaven. que se manifiestan, Die gemanifesteerd dones de worden. poder, Gaven van de kracht. milagros, de sanidades. Wonderen en genezingen. Mi mamá antes de partir de este mundo Voordat mijn moeder kwam te overlijden, no cesaba de recordarme deed ze mij herinneren que apenas cursó el tercer grado de la primaria, dat ze niet eens de basisschool heeft afgemaakt. pero en la iglesia, Maar in de kerk, cuando había un enfermo, als er een zieke was, decían llamen a Cristiana, werd er altijd gezegd, roep haar que aunque maar. lo que tiene es un tercer grado de la primaria, Al heeft zij geen, cuando ella ora por diploma, los enfermos, als zij bidt voor de zieken, se sanan. dan zijn ze genezen. Cuando ella ora, Als zij bidt, Dios cambia. dan verandert God. Dios hace camino donde no hay. Hij baant een weg waar er geen weg is. Líderes hoy de nuestra iglesia en Nueva York Leiders in onze gemeente in New York, decían, esa es mi madre die espiritual. zeiden allemaal over haar dat hun Esa me geestelijke llevó a moeder conocer a was. Cristo. Dat we door haar Jezus hadden leren kennen. Amada iglesia, Geliefde gemeente, no estoy hablando de los líderes. ik heb het niet over leiders. La iglesia que es asertiva, De assertieve gemeente, vela, die waakt procura, en zorgt ervoor. se esfuerza Zet zich in, en que todos sus miembros zodat alle leden sean llenos del Espíritu Santo. gevuld worden met de Heilige Geest. Si tomamos la iglesia primitiva como el modelo de iglesia que debemos ser, Als we de primitieve gemeente nemen als model, vamos a ver que todos los apóstoles velaron zullen we zien dat alle apostelen para asegurarse que ellos ervoor zorgden dat zij vivieran una vida del Espíritu, een leven in de geest leiden. una vida de santidad, Een leven van una vida heiligheid. consagrada para Dios. Een leven opgedragen aan God. Pedro y Juan, todavía en el capítulo 3, los vemos descendiendo a la hora de la oración al templo. Petrus en Johannes gingen tijdens het gebedsuur nog naar de tempel. Cuando la iglesia fue perseguida Toen de gemeente werd vervolgd y fueron encarcelados en zij in de gevangenis kwamen y te zitten azotados por predicar a Jesucristo, en geslagen
dat zij het woord Y verkondigden. cómo no, Ja, por manifestar el poder del Señor, door de kracht van God te manifesteren. levantando un cojo que se paraba a pedir limosna Ze deden een verlamde man doen opstaan en el templo donde los religiosos se reunían. in de tempel waar de religieuzen bijeenkwamen. Dice el texto De tekst zegt que después de haberles amenazado con la muerte, dat nadat zij doodsbedreigingen haberles hadden azotado con varas geslagen werden e impidiéndoles que siguieran predicando en el evangelio, en hen belemmerden zodat zij door se konden gaan, reunieron de nuevo zij toch bij elkaar y oraron al cielo. en baden tot de Y hemel. dice el texto, De tekst zegt y el Espíritu Santo de Dios cayó sobre dat ellos. de Heilige Geest Y el over lugar hen en el que viel. estaban reunidos tembló. En daar waar ze waren Y begonnen te todos trillen, fueron te beveren. llenos En ze werden allemaal gevuld del Espíritu Santo. met de Heilige Geest. Y hablaban con denuedo. En zij spraken Hablaban con autoridad. met autoriteit. ¿Puede usted imaginarse? Kan je dat voorstellen? Mire a su alrededor. Mire los que estamos aquí en el día de Kijk hoy. om je heen. ¿Se puede usted imaginar que cada uno de ustedes vaya a su casa, Kan je je voorstellen dat je zo meteen naar huis gaat, su barrio, naar je buurt, para allí llevar la gloria de Dios? en daar Gods glorie brengt, Activar su ministerio sacerdotal, je priesterlijke zalving su begeven, ministerio profético, je profetische zalving, hacer que florezca el barrio donde usted vive. de buurt waar je woont. ¿Se puede imaginar que usted desarrolle su ministerio evangelístico para ganar a los perdidos para Jesucristo? Bediening doet bloeien om anderen tot Jezus te brengen? ¿Sabe lo que va a pasar en Ámsterdam? Weet u wat er gaat gebeuren in Amsterdam ¿Sabe lo que va a pasar en Holanda? of in Nederland? Habrá una revolución Er zal een revolutie de una iglesia que plaatsvinden aviva una van een nación. gemeente die een natie doet opwekken. Una iglesia que no centra su ministerio en el liderazgo. Een gemeente die zijn bediening niet centreert Una iglesia que no centra su ministerio en los pastores. in de leiderschap of de voorganger. Descansa. Nee, El ministerio descansa de bediening rust en la vida de cada uno de sus op miembros. het leven van alle Porque leden. cada miembro, Want elk cada miembro lid es un sacerdote de is Dios. een priester. Cada miembro es un profeta de Dios. Is een profeet van God. Cada miembro está activado por la llenura del Espíritu Santo. Si usted lo cree, póngase de pie y dígame. Si usted lo cree, póngase de pie y dígame.